pamu tangmei, pui guay tuang kariumei mung daihmei khou hei, music committee khatnina, jury member guay the Rongmei na, nunc pang khou kadalouna, guanglou ding the, taanc thaymei, taanc thay makmei, thay mak ge kummei sw di thu, guangloumei lungc khou hei, zianmei, apui guay khang, anei guay khang, ramh tiilou khang, talou khang mak ge kummei sw tiki. Thau kanmei conference guay khou ni music committee hamh mak ge tu thei jury member nunc guay rui mi kummei tuang kaganv hei laa tow kan mak ge kummei ki, seiluan tuang khou hei mi lung neihlamei, nai pi zaeng khou na, aniu guang kariuloumei khou hei lu hei, kathay cham thuy ra mak ge kummei sw ki thu thaymei lu, khatni suanlou kho twna, aniu hei chamraengloumei tuang the. Aniu suanlou nimei lu hei, aniu rui suan na bam khou sini, zianmei pui guay rui na, pu guay khang khatnina sei mi tuang hall lungc khou guanglouna bammei khatni mi khwan hei, chulouna bammei guay ta katiuloumei lu swna, he pu sai thiu, huayney na bam thu kaganv hei raw the twna bammei lu tei aniu rui suanlou khang the.